Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Россия президенэ Владимир Путин Америка лидера Дональд Трампы кытта бүгүн Аляскаҕа былааннаммыт көрсүһүүтүн иннинэ Магадаҥҥа көтөн тиийдэ. Кини манна уопсастыбаннай, култуурунай, спортивнай кииннэргэ сырытта, губернаторы кытта көрүстэ. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалыгар 14 мөлүйүөн 197 тыһыынча сайыҥҥы өрөмүөн үлэтигэр бигэргэнэн эбийиэктэргэ үлэ барда. Горнай улууһугар отчуттар бу күҥҥэ сыллааҕы былаан баара-суоҕа түөрт эрэ бырыһыанын толордулар. Россия президенэ Владимир Путин бүгүн былааннаммыт Америка лидера Дональд Трампы кытта Аляскаҕа көрсүһүүтүн иннинэ Магадаҥҥа көтөн тиийдэ. Кини манна Омега-Си диэн балык арыытын оҥорон таһаарар собуокка сылдьыа. Судаарыстыба аҕа баһылыга Маяк уопсастыбаннай култуурунай киини көрдө-иһиттэ, итиэннэ регион биир бөдөҥ президентскэй спортивнай уораҕайыгар сырытта. Ону таһынан герой-летчиктар бааматынньыктарыгар сибэкки дьөрбөтүн уурда, губернаторы кытта көрүстэ. Оттон бэлиитикэни ырыҥалыыр эспиэртэр быһааралларынан, бу икки улахан дойду салайааччылара сирэй-сирэйгэ көрсөн кэпсэтиилэрэ сүнньүнэн Украина кризиһин быһаарыыга туһуланыа дииллэр. Көрсүһүүнү аан дойду барыта кэтиир күүтэр. Быйыл олунньуга президеннэр төлөпүөнүнэн кэпсэтиилэриттэн Европа улаханнык долгуйбута, оттон Аляскаҕа буолар сирэй-сирэйгэ көрсүһүүттэн Европа Сойууһа өссө ордук айманна. 36 дойду уонна 6 тыһыынча киһи Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа кытталларын бигэргэттэ. Улахан суолталаах түмсүү быйыл онус төгүлүн ыытыллар. Ону тэрийии туһунан вице-премьер, президент Уһук Илин уокуругар боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев мунньахтаата. Экономическай форум киин түһүлгэтинэн Уһук Илин уулуссата диэн быыстапка буолан болҕомтону тардыа. Саха сирин делегацията стратегическай көрүүлэрдээх барыллары кэпсиэ, Тастан үбү-харчыны киллэриини, атын дойдулары кытта ситими бөҕөргөтүүнү инники күөҥҥэ тутуо. Араас уран оҥоһуктары тардыаҕа, култуура, искусство ситиһиилэрин сырдатыа, итиэннэ креативнай индустрия сайдыытын кэпсиэ. Оттон Росконгресс пуондата анал платформаҕа киирбит экономическай форумҥа сыһыаннаах этиилэри хомуйан түмүктээтэ. Ону 730 киһи ырытта, этиилэри 244 ааптар 857 араас тиэмэҕэ киллэрбит. Ол иһигэр саамай элбэх территория сарсыҥҥытыгар уонна туризмҥа анаммыт. Дьон-сэргэ Уһук Илин уокуругун биир кэлим сайыннарыыны өссө ырыталлара буоллар диэбиттэр, чуолаан инфраструктура барылларын, тыа хаһаайыстыбатын дьүүллэһэри баҕарбыттар. Тас дойдулары кытта табаары эргитиини, олох хаачыстыбатын үрдэтиини көрөллөрүгэр санааларын түмпүттэр. Ил Дархан Айсен Николаев национальнай бырайыактар туолууларын туһунан мунньахтаата уонна күүскэ хонтуруоллуурга эттэ. Ол курдук дуогабары түргэнник түһэрсэн, испэттэриттэн бырайыактааһын уонна тутуу бытаарарын ыйда. Ардыгар сорох салайааччылар балаһыанньаны көннөрө сатаабаттарын сэмэлээтэ, ол иһин кылгас кэм иһигэр үлэни түргэтэтэн, тиһэҕэр тиэрдэри сорудахтаата. Балаһыанньаны көннөрбөт салайааччылар тус эппиэтинэһи сүгүөхтэрэ диэн Саха сирин баһылыга мунньах түмүгүнэн бэлиэтээтэ. Быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ 18 үөрэх эбийиэгэ, оскуолалар, оҕо уһуйааннара уонна интэринээттэр хапытаалынай өрөмүөннэрэ түмүктэниэ. Сайыҥҥы халааҥҥа оҕустарбыт оройуоннарга чөлүгэр түһэрии үлэтэ салҕанар. От ыйын 19 күнүттэн олохтоохтортон материальнай көмөҕө сайабылыанньа тутуу саҕаламмыта. Күн бүгүн 2491 сурук киирбититтэн 1404 үһүгэр 35 аҥар мөлүйүөнтэн тахса үптөлөннө. Оройуоннарга тутуу матырыйаалын тиксэрии түмүктэнэн эрэр, суолу-ииһи эмиэ оҥороллор, дьиэни-уоту, социальнай эбийиэктэри куурдаллар, итиэннэ оттук кэмигэр бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар. Эмсэҕэлээбит дьоннорго хачы тириэрдиитэ түмүктээһинигэр тиийэн эрэр диэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ, аһыллыбыт портал бу кэлэннэринэн уон аҕыс сабыллар. Заявление эмсэҕэлээбит дьонтон ылыыта тохтуур уонна бу хаччы барыыта эмиэ тохтуур диэххэ наада. Ол курдук бүгүҥҥү дакылаатынан иһиттэхпитинэ бу аҕыйах сүүсчэкэ киһи пока заявлениета обработкалана турар. Ол обработкаланан бүттэҕинэн бу портал сабыллар уонна дьоннорго эмсэҕэлээбит дьоҥҥо хаччы тиийэрэ кэтэһиллэр. Бүгүҥҥү туругунан Бүлүүгэ уонна Кэбээйи улуустарыгар 28 гектар иэннээх сири уот сиир 47 киһи баһаары бохсууга үлэлиир. Оттон ааспыт сууккаҕа Ньурба улууһугар биир уот туруутун хаптаттылар. Баһаартан сэрэхтээх буолуу кэмэ саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр уопсайа 159 891 гектар иэннээх сиргэ 311 ойуур баһаарын умуллардылар. Дьааҥы, Өлүөхүмэ, Чурапчы, Эбээн Бытантай улуустарыгар уонна Жатай куорат уокуругар баһаартан сэрэхтээх буолуу ураты режимэ олохтонно. 2025 сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэҕэ 596 чааһынай дьиэҕэ гаас ситимин тартылар. Мантан Дьокуускайга 342 дьиэҕэ күөх төлөн утаҕын оҥордулар, оттон Чурапчыга 54, Мэҥэ Хаҥаласка 46 дьиэни холбоотулар. Саха сирэ гаастааһыҥҥа быйыл федеральнай көрүүгэ ахсыс миэстэҕэ иһэр. Даҕатан эттэххэ, социальнай гаастааһын тосхолун туһунан 2021 сыллаахха Биир ньыгыл Россия партия көтөхпүтэ. Ону дойду президенэ Владимир Путин өйөөн, олоххо киллэрбитэ. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалыгар 14 миллион 197 тыһыынча сайыҥҥы өрөмүөн үлэтигэр бигэргэнэн 12 эбийиэккэ үлэ барда. Кыстыкка бэлэмнэнии үлэ сыллата тэтимнээхтик барар. Котельнай дьиэтин өрөмүөнэ, ититэр ситим саҥардыыта, оттук матырыйаалын хаһааныы, носуостар уларыйыылара. Үс котельнайга алта сетевой насос уларыйда. Үлэ бара турар бүтэһик капитальнай бүттэ бүгүн. Теплосетка 105 метрэ уларыйда капитальнай ремонна. Уонна билигин текущай үлэ сылдьабыт. Утеплениеҕа киириэхпит. Аныгыскы нэдиэлэттэн теплосеть износ баран уларыйар. Оттон уончалыы буола-буола уларытыллар. Мөттөөтөҕүнэ. Урукку ситимнэри өрөмүөннээһин, сыбааркалаан абырахтааһын үлэлэрэ биирдиилээн бааллар. Ону тэҥэ билигин тутулла турар оҕо балыыһатыгар саҥа ититэр ситими тартылар. Уонна оттон быйылгы оттукпут хааччыллыыта навигациянан ол эбэтэр ууннан кэлии 7 189 тонна таас чох дьабарыкайыттан кэллэ уонна Хоро нэһилиэгэр биир газоконденсатнай топливо үлэлиир котельнайдаахпыт. Ол котельнайга хаҥа дьылга дылы оттуллуохтаах, ол эбэтэр переправа өрүһү туоруур муус халыҥа эппиэттиэр дылы туоруур 405 тонна газоконденсат ылыахтаахпыт. Ол быһыытынан бүгүҥҥү туругунан Саха спецтранс тэрилтэ бензовозтара сүүрэннэр бүгүн 71 тоннаны миэстэтигэр тиэрдилиннэ. Бүгүҥҥү күн туругунан былаан 87% буолла. Ый бүтүөр диэри 100 бырыһыанын ситэ туолар. Оттук балаҕан ыйын 4 күнүттэн саҕаланыа. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Умнас айан суолун 65 километригэр техника уйугун хонтуруоллуур автоматическай пуун учаастагар 720 метрэ кэриҥэ усталаах тимир күрүө оҥоһуута түмүктэннэ. Тустаах миэрэ хонтуруолу ааһартан куотунууну бохсор сыалтан ылылынна. Онон мантан ыла хас биирдии улахан уйуктаах техникэ автопуун нөҥүө бэрэбиэркэни булгуччу ааһар буолуо. Маннык систиэмэни үлэҕэ киллэрии хаачыстыбалаах, куттала суох суол-иис диэн национальнай барыл чэрчитинэн ыытыллар. Саха сиригэр бүгүҥҥү туругунан 42 тыһыынча тоннаттан тахса үрүҥ илгэ оҥоһулунна. Бу сыллааҕы былаан 61 бырыһыаныгар тэҥ. Ааспыт сылга бу кэмҥэ 37 623 тонна үүт ыаммыт. Бэлиэтээн эттэххэ, үүт аһы оҥорон таһаарыыга 4 миллиардтан тахса үп тыырыллан турар. Бу нэдиэлэҕэ бастыҥ көрдөрүүлээх Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Кэбээйи, Томпо, Горнай, Хаҥалас, Сунтаар улуустара, итиэннэ Дьокуускай куорат. Оттон өрөспүүбүлүкэҕэ күн бүгүн 87 мобильнай биригээдэ оттуур, кинилэр элбэх оту охсон, кэбиһэн ууга барбыт улуустарга көмөлөһүөхтэрэ. Ол курдук 15 улуус сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин ыарырҕатан, 40 тыһыынча оту буларга сайаапканы ыытта. Өрөспүүбүлүкэҕэ билигин 205 гектар оҕустулар, 212 тоннаны таһаардылар. Итиэннэ сенаһы бэлэмнээн уонна сиилэстээн эрэллэр. Онон от былаана 49 бырыһыан туолла. Барыта 9 тыһыынча звено уонна 24 тыһыынча киһи ходуһаҕа түбүгүрэр. Үлэни саҕалаатылар Аммаҕа, Горнайга, Хаҥаласка, ити улахан улуустарга. Сайыннан мобильнай бригадалар 6 700 тоннаны бэлэмнээбиттэриттэн 3 тыһыынчаҕа сүүһэ Хаҥалас улууһугар, 1900 Аммаҕа. Ону таһынан ити мобильнай бригадалары тэрээһин тэрийэммит, билигин ити прогнозтаабыт 91 бырыһыаммытын ситэри 100 бырыһыаҥҥа дылы тиэрдиэхтээхпит. Улуустарга үксү барыларыгар ситуация хочото суох. От тиитин таһыытын үбүлээһинэ иһин биир эһиилигин буолуо. Кур оппут, хаалбыт оппут 15 тыһыынча дылы түспүтэ. То билигин хаамай күүһү, хаамай үлэни миэстэтигэр оттооһун ыытыахха наада. Оттон Горнай улууһугар отчуттар бу күҥҥэ сыллааҕы былаан баара-суоҕа түөрт бырыһыанын эрэ толордулар. Ол курдук былырыын бу кэмҥэ 6270 тонна бэлэмнээбит буоллахтарына, быйыл ол көрдөрүүттэн 1522 тоннанан хаалан, ходуһаларга 4748 тонна от күрүөлэннэ. Күн бүгүн ходуһаҕа 494 от биригээдэтэ үлэлиир, мантан 129 толору механизированнай, 206 механизированнай аҥардаах уонна 131 ат илии биригээдэтэ. Улуус үрдүнэн бастыҥ көрдөрүүлээх нэһилиэгинэн Бэрдьигэстээх былаанын биэһин биир аҥар бырыһын толорон сылдьар. Солоҕон отчуттара сүрүн ходуһалара ууга баран, отторун сорудаҕын 19 сылай 9 дэһээтэй бырыһын толорон олороллор. Быйыл Горнай улууһугар оттооһун хаамыытын мөлтөх көрөн олоробут. Ол курдук бу бэс ыйыгар эригин иккитэ хаһыннаан, от ыйыгар дохсун ардахтар түһэннэ эригин от хаамыытын мөлтөттүлэр. Өрүү-өрүү ардахпыт кэлэн түһэ турара дьоҥҥо оттон улахан кыһалҕалар оҥордо. Биһиттэн от үрэхтэртиттэн от ылыа этибит даҕаны, оттон бу ардахтар түһэннэр намыһах эрдэрбитин барытын уулан кэбистэ. Пилоту суох систиэмэ технология инникитэ итинник ааттаах форум Москубаҕа үлэтин саҕалаата. Тэрээһин туһаннаах салаа сүрүннүүр эспиэрдэрин, оҥорон таһаарааччыларын түмтэ. Быыстапкаҕа 30 дойдуттан, тыһыынчаттан тахса дрон көрдөрүүгэ турда. Россия регионнара эмиэ көхтөөхтүк кытталлар. Чуолаан, Саха Өрөспүүбүлүкэтэ эмиэ бэйэтин техникэтин билиһиннэрэр. Стендэтигэр Муравей 24 диэн грузовой пилоту суох көтөр аппараты көрүөххэ сөп. Бэлиэтээн эттэххэ, бу техникэ Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан кыра таһаҕаһы тиксэрэр. Эспиэрдэр болҕомтолорун Якутия технопарка резиденэ Илья Бурнашов үлэтэ тарта. Кини 30 километр ыраах сиртэн дроннары булар аппараты айбыт. Түргэнник уһуллар антенна блога бар, манна атын антенналар туруоруохха иһин, биһиэхэ туох наадатынан тугун уларытыахха иһин диапазонун хайдах кынарга уонна бу экран бэйэтэ манна курдук көстөр. Бу Онно хады үлэлири диэн курдуга. Дрон көтөн иһэр, оны биһи уже билэбит. Биһи кэннибитигэр бэйэбит дроннар быһыдьаллар. Иннибитигэр противник киэнэ. Оны бу көрөбүт, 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 көрөбүт. Буллубут. Булбуппутун кэннэ биһиэхэ экраҥҥа информация таххар. Дрон кэллэ диэн, онно тыаһыыр дрон. Онну кынаммыт биһи уже билэбит дрон быһыдьар диэн. Кинопоиск платформа бастыҥнарын испииһигэр икки саха киинэтэ киирдэ. Диодорова сүүрүгү утары уонна Кончица лето. Анастасия Диодорова туһунан киинэ 205 бастыҥ киинэлэргэ киирэн 190 миэстэҕэ сылдьар. Рейтинэ сэттэ сыалай түөт. Прокакка түөрдэн сэттэ мөлүйүөн хомуйбута. Оттон Саха сиригэр уһуллубут Кончица лето киинэ кириитиктэр сыанабылларынан бу сылга Россия уон бастыҥ киинэтин испииһигэр киирбит. Санатан эттэххэ, киинэҕэ дойду биллэр артыыһа Юрий Борисов оонньообута. Күнүскү сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.